Svjetlost bogatog i punog sjaja preobražava zenite misli, radovati se pjesmi slijepih uličnih svirača treba. Da li je spoznaje jedinstva duša, ubačen novčić u slamnati šešir, ili je samo tek običan milodar, kao neodvojivi dio shvaćanja potrebe čisto konvencionalne prirode ili usiljene gradacije pod pritiskom bijelog štapa okačenog u podnevno nebo, samoće uslijed velegrada.